2026 kum ai ding nisim thalakna. Laizing ni, January ni 1. Tuni a ding Sawltakte a lian 17, a neu 29 pan 34. Paul thugen misite lak pan thawhkikna thu tua mite in a zak uh ciangin kim khatin zahpih uh hi. Sawltak a lian 17, a neu 32. A tawntungin i nungta ding hiam? Online thuthang suannate ah kuppih campaign lauhuai ta leh lunglut huai zel hi. Hih leitungah a tawntunga nuntak ding a hanciam mihau khat thu a kidotna ah laisimte khat in Mate lian 16 a neu 25 a Jesu in ama nuntakna a hu nuam mi in tua nuntakna tan dinga, keima hangin ama nuntakna a tan mi in tua nuntakna mu-in ngah ding hi, ci hi. Tua kuppih campaign khat in dawng kik a, tuapa thu a kigelhna laibu om sam ahia leh, ci se hi. Tua ciangin khat leuleu in, om kisa ei, phuahtawm thu hi lele, cihsan hi. Jesu thu upna ah a zahpih bawl mi om den hi. Paul in Athens khua mipite tungah Khrist thugen dingin tangkona munah a din ciangin a piangkhia thu le la pen kihel zau hi. Misite lak pan thawhkikna thu tua mite in a zak uh ciangin kim khatin zahpih uh hi. Ahi zongin pawlkhat in, hih tawh kisai na thugen khatvei kong ngai lai ding uh hi, ci uh hi. Mi kim khatin Jesu thu um uh hi. Mite in thuman thutak Lai Siangtho tawh kisai bangci dawntuah cih pen amau le Pasian kikal thu hi. Ahi zong leitungah nungta tawntung ding cih thuphuankhiat ahih leh phuahtawm thu ahi hi. Hih i pumpi pen si dinga kisehsa hi. A langkhat lamah Lai Siangtho in lampi, thuman, thutak le nuntakna ahi mi khat i thu hong hilh hi. Eite adinga hong sepsakpa thu Paul mah bangin en zong a ngainuamte tungah a gensawn dingin vaipuak i nei hi. A maban ahih leh Kha Siangtho in hong seppih ding ci-in i muang thei hi. Mi in na upna hong zahpih bawl ciang bangci kisa na hiam? Jesu na upna thu amau tungah bangcia i hopsot ding thupi laizang hiam? Kong it Pasian, ko ading sihna a nuaisiah na Tapa To Jesu hangin ka nuam hi. Kha Siangtho in thu um nai lote nang kiangah hong tunpih ta hen, ci-in thu ka ngen hi. Amen.